Bang, lihat tuh, Bang. Pedes apa kagak lu? Bagaimana sih lo? Gue belum ngerasain, belum ngapa lo kata pedes. Mau pedes apa enggak bumbunya? Lah iya kan gue belum rasain. Kita kalau udah jadi baru gue rasain pedes apa kagak. Ya, kagak jadi dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada orangnya nggak sih? Assalamualaikum. Iya. Ayo. Betul ada di rumah ini sih. Iya ini. Orang kagak ada sahabat-sahabat di rumah pada pergi, gue sendiri. Iseng ya ambilin diri. Iya. Jadi kalau gue datang pas banget ya. Pas. Nah, Jadi cuman ada angin apaan ini? Lu datang kemari? Ya ini Ki, kan bentaran lagi mau Idul Adha nih ya. Iya. Iya, mesin kambing sama pada dipotong. Nah, Nah, ceritanya gua ini udah ketemu enam orang nih yang buat patungan beli sapi. Panitia lo. Bukannya panitia, jadi kita pengen nyumbang di Majelis Taklim. Kalau yang namanya sapi, kan kita bisa rembukan tujuh orang ya. Iya. Nah, gua baru ketemu enam. Kurang apa tuh? Ya, makanya siapa tahu gitu. Ya, korban kita lah, kita kan udah dikit kesonoan ya. Iya juga ya. Iya. Ya kalau masalah korban mah sebetulnya mah kan pakai duit ya. Ya, makanya itu. Kalau duitnya udah ada baru pakai pisau dah ya. Iya. Lagi waktunya di leher pakai buntut. Iya. Ah, ya kalau Jack serius kan kadang bercanda aja ya. Nah, kalau masalah duit mah gue bukan ada-ada. Ya, makanya itu, makanya gue datang kemari. Gue paham banget sama lo. Iya, lo mah yang namanya duit kayak ada serinya. Nah. Tapi, tapinya nih, Masih pakai tapi aja. Gue pengen beli HP. Lo ilah ilah ilah. Lah, HP mah emang kudu dibeli. Tapi korban juga kudu korban gitu. Ini masalahnya begini, kalau gue beli HP, ntar kan gue tuh jadi atlet Mobile Legend. Nah, Welcome lagi to Mobile Legends. Lagi rame banget diomongin. Kalau gue jadi atlet Mobile Legend terus gue juara, kan gue dapet duit. Iya. Nah baru dah tuh gue nyumbang buat korban. Triple kill. Ya itu bener juga, Ki. Cuma kan permasalahannya kalau yang namanya itu kan urusan dunia ya. Iya. Nah, kalau korban kan urusan ukhrawi. Nah, berkorban itu kan berarti bagaimana kesiapan kita menyingkirkan nafsu-nafsu duniawi untuk membaktikan kemampuan kita pada agama kita, kepada perintah Allah. Ya dulu lah dari kecil kita udah diceritain ya, Nabi Ibrahim anaknya disuruh potong. Lah, iya. Kurban yang kita lakukan atau sembelihan yang kita lakukan adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwa ketaatan kita kepada Allah harus ada pengorbanan, dan itu kita lakukan pada bulan Zulhijjah ini. Para pemirsa yang dirahmati Allah, Kalau gitu jadi dah gua. Nah, jadi lu mau ikut ya, kalau jadi mau ikut rembukan ya ambil duitnya dah buat ngepasin. Ntar dulu, Pra. Pasin ntar dulu aja, Ki. Gua mau nyari HP dulu. Ya, nyari HP. Siapa tahu tuh gua beli HP berhadiah kambing atau sapi. Quadra kill. It's the motherfucking D-O Double G. Snoop Dogg.